Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Nyoto Priyono. Nah, kali ini saya akan memberikan tips cara mencegah virus corona dengan menggunakan masker. Nah, bila kita flu, demam, atau kita pusing atau pilek, kita disarankan harus menggunakan masker ya, biar nanti tidak kena debu dan aman, insya Allah terhindar dari virus corona. Jadi kita keluar rumah harus memakai masker ya, dimanapun kita berada kita harus memakai masker. Seperti ini maskernya, kita memakai masker seperti ini boleh, atau masker kain juga nggak apa-apa, yang penting pakai masker ya lor ya. Nah, kita langsung menggunakan masker. Nah, ini penggunaan masker seperti ini ya lor ya. Jadi kita keluar rumah harus memakai masker seperti ini. Kita jalan-jalan kemana harus memakai masker biar aman ya, tidak terkena virus corona. Nah, ini dia. Semoga virus corona segera berakhir ya. Insya Allah sebelum bulan Ramadan ini virus corona akan segera berakhir, insya Allah. Semoga aja. Kita harus berdoa semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan permintaan kita semua agar virus corona segera berakhir, biar kita bisa hidup nyaman, aman, beraktivitas seperti sedia kala ya lor ya. Semoga tips ini bermanfaat buat dulur-dulur semua. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya lor ya. Terima kasih. Sampai jumpa di video-video saya berikutnya.